Moni wonse. Mu tsiku la lero tikhala tikupitirira ndi gawo lachitatu la phunziro lathu la Babulo ndi mbiri yachipulumutso. Ndipo mu tsiku la lero makamaka tikhale tikuona nkhani ya Babulo ndi kugwa kwa Yerusalemu. Nde tikutero kuti tikuyang'ana gawo lachitatu la Babulo ndi mbiri yachipulumutso, koma tikhale tikuyang'anitsitsa mbali yokhudzana ndi Babulo ndi kupasuka kwa Yerusalemu. Nde mwina kungowomba mkota zimene takhala tikuwunikapo kale, tingatero na kuti sitinayambe kuyang'ana mbiri ya Babulo, koma makamaka tikuyang'ana za mbiri yachipulumutso, ndipo kuti Babulo akuonekera bwanji mu mbiri imeneyi imene inalembedwa mu Baibulo. Ndipo gawo loyambirira tinayang'ana nkhani yokhudzana ndi Babulo ndi gawo la mibado, ndipo timaona pamenepo kuti pali gulu lina la anthu osankhidwa ndi Mulungu, komanso lina limene lasankha kupatuka ndi kupanduka pamaso pa Mulungu. Ndipo tinayang'anitsitsa nkhani ya Abrahamu amene anayitanidwa kuchokera ku Ur pakati pa Akkadiya, ndilo dziko la Babulo, ndipo kuti iye tsopano akukhala msanamira ya ana a Israeli, kuti kudzera mwa iyeyo Mulungu wasankha fuko limeneli kuti likhale anthu a iye mwini. Ndipo tikalingalira za moyo wauzimu, ndikuti Babulo ameneyi amatanthauzira dziko la uchimo. Mwanjira ina ndiko kunena kuti Abrahamu ameneyi wayitanidwa kuchokera mu dziko la anthu ochimwa, ndi kuti iyeyo akapatulidwe akhale fuko la wanthu limene tikhoza kulitchulanso kuti ndilo la ansembe opatulika, kuti akatumikire Mulungu. Nde mu tsiku la lero tikhala tikuwunika zokhudzana ndi Babulo komanso kugwa kwa Yerusalemu, kuti kodi kugwa kwa Yerusalemu mukuonekera bwanji Babulo mmenemo. Ndipo mawu amene tikhale tikuwerenga akuchokera pa 2:7 ndime yake ya namba 19 kukalekeza namba 22, amene nkhani yake ikupezekanso pa 1 Mafumu 9 ndime yake namba 6 kulekeza ya namba 9. Nde tikhale tikuyamba tawunika 2:7 ndime yake namba 9 kulekeza 22. Tikapeza mpata tiwerenganso 1 Mafumu 9 ndime yake namba 6 kulekeza namba 9. Ngati mwamapeza, tateni tiwerengere pamodzi. Vesi yake namba 19: Koma mukabwerera inu ndi kusiya malemba anga ndi malamulo anga amene ndayika pamaso panu, ndi kumuka ndi kutumikira milungu ina ndi kuyilambira, pamenepo ndidzawazula m'dziko langa limene ndinawapatsa, ndi nyumba ino ndinayipatulira dzina langa ndidzayitaya, osayionanso, ndi kuyiyesa mwambi ndi mnyozo wa mitundu yonse ya anthu. Ndi munthu yense wakupita pa nyumba iyi yayitali adzadabwa nayo, nadzati, Yehova anatero ndi dziko lino ndi nyumba ino chifukwa ninji? Ndipo adzayankha, popeza anasiya Yehova Mulungu wa makolo awo, amene anawatulutsa m'dziko la Igupto, nagwira milungu ina, nayilambira ndi kuyitumikira. Chifukwa chake anawagwetsera choyipa ichi chonse. Mulungu adalitse kuwerengedwa kwa mawu ake. Amen. Ndiye tatiyeni tioneni nkhani imeneyi. Chimene chikuchitika apa nkunena kuti Solomoni wamanga kachisi wa Yehova, ndipo kuti wapatulidwa kale, ndipo kuti Mulungu wanenera madalitso ake, ndi kuti anthu alandire madalitso ochokera mnyumba imeneyi. Koma m'malo mwa mdalitso chabe akuwachenjezanso, akuti asunge malembo komanso malamulo ake, akumbuke Mulungu ndipo asapatuke kupita kwa milungu ina. Koma ngati satero, Mulungu adzawazula mu dziko lawo, komanso ingakhale mu kachisi, mu nyumba iyi, Mulungu adzayiwononga. Nde tikuona pa mawu amenewa kuti Mulungu akuyamba ndi kuwachenjeza anthu ndipo kunena kuti asunge malamulo ake. Amachita izi kuti anthu akhoza kukumbukira mawu ake. Nde tikhoza kunena motero kunena kuti kuyambira pachiyambi kachisi alumangidwa, pamabwera ngati uneneri okhuzana nkunena kuti kachisiyu adzawonongedwa, chifanira kuti anthu a Mulungu adzaleka kutsata malemba komanso malamulo a Mulungu, ndipo kuti chifukwa cha chimenechi anthu ake adzapita ku ukapolo, kachisi adzawonongedwa, ndipo kuti mzinda wonse sudzakhalanso chimodzimodzi. Izi ndi zimene tikuzipeza mu ndime imene tayambira nayo maphunziro. Ndiye tatiyeni tiyang'ane mwachindunji mawu akuti Yerusalemu. Mu mbiri ya chipulumutso tikayang'ana mawu akuti Yerusalemu ndi mawu amene mchiheberi amati Yerushalayim, ndipo amatanthauza mzinda kapena kuti maziko a mtendere. Ndiye tikaona mawuwa ali ndi mawu oti Sharaim, inde tikudziwa kuti pa Chiheberi mawu a mtendere ndi Shalom, komano tikuona kuti akusinthidwa. Zili ngati chimodzimodzi mmene alili mawu akuti Solomo, pa Chiheberi amati Sholomo, ngati mmene tipezeke tikamawerenga mabuku a m'Masalimo. Koma chinthu chomwe tikuyenera tikumbukire nchonena kuti Yerusalemu ndiwo malo amene Mulungu anawapatula kuti kumeneko kukhoza kumangidwako kachisi wake, nyumba yake. Tikaona pa 2:3 ndime yake namba 1 akuti pamenepo Solomoni anayamba kumanga nyumba ya Yehova ku Yerusalemu mphiri la Moriya, kumene Mulungu anaonekera kwa Davide atate wake, pamalo pamene Davide anakonzeratu padwale la Orinani Muyebusi. Nkhani ya Orinani Muyebusi tiyipeza pa 1:21, pamene Davide nthawi imeneyo anafuna kuti achite chiwerengero cha wanthu, ndipo kuti izi amachita monga mwakuganiza kwake, ndipo kuti sanathe kufunsira kwa Yehova za ichi, ndipo Mulungu sanakondwere nacho, ndipo kuti Mulungu anawononga Israeli. Ndipo mwakulapa Davide anapita pamalo amenewa adwale mu phiri la Moriya, pamene ndilo dwale la Orinani Muyebusi, ndipo pamenepo anamangapo chihema. Ndipo chifukwa chonena kuti Davide anapeza chikhululuko kuchokera kwa Mulungu pamalo pamenepa, iye anagwiritsa ntchito malo amenewa kuti ndipo pamene padzakhale nyumba ya Yehova. Nde tikuona kudzera mu ndime imeneyi kuti Mulungu anasankha phiri la Moriya monga kachisi wake. Koma kuti timvetse zambiri za izi, timenera tibwerere tikafikenso kwa Abrahamu. Pa Genesis 12 ndime yake namba 1 akuti ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, tuluka iwe mdziko lako ndi kwa abale ako ndi ku nyumba ya atate wako, kunka ku dziko limene ndidzakusonyeza iwe. Ndipo poyambirira tizindikira kuti Mulungu adamtuma Abrahamu kuti apite ku Kanaani. Koma tikuona pa Genesis 22 ndime yake namba 2 akuti ndipo anati, tengatu mwana wako wamwamuna wa yekhayo Isaki, amene ukondana naye, numuke ku dziko la Moriya, numpereke iye kumeneko nsembe yopsereza pa limodzi la mapiri lomwe ndidzakuwuza iwe. Ndi apa tambakale kuona kuti malo otchedwa kuti Moriya agwiritsidwa ntchito monga malo opembedzerapo. Ndipo kudzera mu ndime imeneyi tikhoza kuona mmene malo awawa akukonzedweratu kuti akhoza kukhala malo amene ana Israeli akhoza kumadzapereka nsembe komanso opembedzeramo. Tikapitirira kuwerenga pa Aheberi 11 ndime yake namba 8 kukathera namba 10 akuti ndi chikhulupiriro Abrahamu Poyitanidwa anamvera kutuluka kunka kumalo amene adzalandira ngati cholowa, ndipo anatuluka wosadziwa kumene akamukako. Ndi chikhulupiriro anakhala mlendo ku dziko la lonjezano losati lake, nakhalira m'mahema pamodzi ndi Isake ndi Yakobo, olowa nyumba pamodzi ndi iye alonjezano lomwelo, pakuti analindirira mzinda wokhala nawo maziko, mmisiri wake ndi womanga wake ndiye Mulungu. Tikapitirira kuwerenga nkhani imeneyi yokhuzana ndi chikhulupiriro pa Hebrew chapter 11, ititsimikizira kuti anthu awa sanakwanirebe kulandira chimene linali lonjezanolo, popeza Mulungu adatikonzera ife kanthu koposa, kuti iwo asayesedwe amphumphu opanda ife. Ndiye ngakhale iwo anali ndi chiyembekezo chakuti akhoza kuona zimenezi, komano sanathe kulandira zimenezi nthawi yawo yokhala ndi moyo. Ichichi ndi chofunikira kwambiri pamene tikuchita maphunziro awa, chifukwa timayenera tione mmene Mulungu pang'ono ndi pang'ono koma ndithu motsimikizika akupitiriza kukwaniritsabe chimene chili chifuniro chake. Ndipo mmene taona kuti Mulungu akuyamba kuyika maziko kudzera mwa Abrahamu, tatiyeni tipitirire kuona kuti kodi chinachitika ndi chani nthawi ya Mose. Exodo 6 ndime yake namba 8. Pamenepa Baibulo likuti, ndipo ndidzakulowetsani mdziko limene ndinakweza dzanja langa kunena za ilo, kuti ndilipereke kwa Abrahamu, kwa Isaki ndi kwa Yakobo, ndipo ndidzakupatsani ilo likhale lanulanu. Ine ndine Yehova. Nde tikuona zimene Mulungu amayankhula nawo ana a Israeli asanatuluke kwa Igupto, dziko la ukapolo. Atatuluka mu dziko la Igupto, tsopano tikuyamba kuona nkhani yokhuzana ndi chihema pa Exodo 25 ndime yake ya namba 8, akuti, ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Nde apa tsopano tikuona kutambasuka kwa chifuniro cha Mulungu, kuti Mulungu afuna adzikhala pakati pawo, ndipo izi zitheka motani pamene iwo amangira malo opatulika, anthu amange chihema. Nde pamene nthawi ikupita tionano tsopano mmene chihema chinalumikizika ndi nkhani yokhuzana ndi chilamulo cha Mulungu, nkhani yokhuzana ndi kuti kodi tidzilambira motani, tingalambire mofuna ndondomeko zotani, nanga kodi polambirapo pazichitika chani. Zonsezi zinalembedwa mu ndondomeko ya chilamulo. Amene anali malamulo nthawi ya chihema. Nde tatiyeni tione Deuteronomy 12 ndime yake namba 1 komanso ya namba 5. Pa ndime yake namba 1 akuti, awa ndi malemba ndi maweruzo mudziwasamalirawa kuwachita mdziko limene Yehova Mulungu wa makolo anu anakupatsani likhale lanulanu masiku onse akukhala ndi moyo inu pa dziko lapansi. Nde apa tikuona Mulungu akuwalamulira kuti asunge malamulo ake. Koma pa vesi yake namba 5 tikumva mawu awa akuti, koma kumalo amene Yehova Mulungu wanu adzasankha mwa mafuko anu onse kuyikapo dzina lake, ndiko ku chokhalamo chake, mudzifunako ndi kufikako. Ndi apa palino tsopano kupitirira kutambasuka kwa mawu a Mulungu aja. Mukakumbukira Deuteronomy ndiwo mawu amene Mose anapereka kwa ana a Israeli asanalowe mu Kenani. Nde malamulo onsewa pamene amaperekedwa amapasa ali mu chihema, ndekuti chihema ndipo kuti anthuwa akuyendabe si malo okhazikika. Nde ndicho chimene Mulungu akuchita apa, kuti Mulungu akuwawuza onena kuti ndidzapatula malo. Ndidzasankha malo amene inu mudzabwera nadzalandirako dzina langa, kumalo amene ndidzakhazikitsako dzina langa, ndipo inu kumeneko muzadza. Mu nthawiyi ndikuti anthu sakudziwa kuti malowo asankhidwawo ndi ati, koma amadziwa ndithu kuti zidzachitika. Ndiye amadziwa kuti zidzachitika ndithu ndipo amalindira, ndipo izi zikukwaniritsidwa mu nthawi ya Davide. Pa 2 Samuel 7 tionano kuti Davide pamenepo anayamba kuyang'ana chihema chimene kunali malamulo a Mulungu, kumanena kuti chifukwa chani Mulungu akupezeka mu chihema osati mu nyumba yolozeka yabwino, pakuti ine wokhala mfumu ndikupezeka mu nyumba yabwino. Nkumati zitheka bwanji kuti ine ndikhale ndi nyumba pamene Mulungu alibe? Pa 2 Samuel 7 ndime yake namba 10 to 13 pali mawu awa amene akuwerengedwa: ndipo ndidzayikira anthu anga Israeli malo, ndi kuwaoka kuti akhale m'malo awo a iwo okha osasunthikanso, ndipo anthu amphulupulu sadzavutanso monga poyamba paja, monga kuyambira tsiku lija ndinalamulira oweruza kuyang'anira anthu anga Israeli, ndipo ndidzakupumulitsa kwa adani ako onse. Ndipo Yehova adzawuzanso kuti Yehova adzakumangira banja pamene masiku ako adzakwaniridwa, ndipo iwe udzagona ndi makolo ako. Ine ndidzaukitsa mbewu yako pambuyo pako, imene idzatuluka m'matumbo mwako, ndipo idzakhazikitsa ufumu wake. Apa ndiye kuti akukamba za Ambuye wathu Yesu Khristu, zimene adzapange mmene amabwera koyamba komanso ngakhale kubwera kwake kwachiwiri. Akuti iye adzamangira dzina langa nyumba, ndipo ndidzakhazikitsa chimpando cha ufumu wake ku nthawi yonse. Ndiye tikaona apa pali kubwerezedwa kwa mawu akuti ndidzakhazikitsa, ikuoneka kuti mwana ameneyi, mwana wapaderaderayi, ndi amene akudzagwira ntchito imeneyi. Ndakuti iyeyu adzamangira dzina langa nyumba, ndipo adzakhazikitsa chimpando cha ufumu wake ku nthawi zonse, ufumu wa Israeli. Ndiye tikaona kuti Davide akusanduka tsopano mfumu imodzi imene anthu amayikumbukira kwambiri pa zimene anachita ku moyo wawo wathupi komanso ngakhale mu mbiri yawo yachipulumutso. Ndiye kwa Davide Mulungu akupangana naye pangano lena kuti kudzabwera mwana, ndipo mwanayo ameneyi adzandimangira dzina langa nyumba, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndiye tikuona kuti umu ndimene chifuniro cha Mulungu chikunkerankera chikuonekera. Ndiye tatiyeni tione kuti kodi Yerusalemu anasankhidwa bwanji. Ndiye timene atione kufunikira kwa mawu a Mulungu ndi momwemonso mmene Davide ndi fuko lonse linalandirira mawu a Mulungu. Pa 1:22 ndime yake ya 11 pali mawu amene akunena kuti, tsono mwana wanga, Yehova akhale nawe, nulemerere, numange nyumba ya Yehova Mulungu wako, monga ananena za iwe. Pa 1:23 ndime yake ya namba 25 pali mawu amene akunena kuti, pakuti Davide anati, Yehova Mulungu wa Israeli wapumulitsa anthu ake, ndipo adzakhala mu Yerusalemu kosatha. Ndipo mu nthawi imene afuna amange nyumba imeneyi, apa pakutsimikizika ndithu kunena kuti Mulungu anali atasankha kale Yerusalemu, monga tinawerenga kale pa Deuteronomy 12 ndime yake namba 5, pamene pakunena kuti Mulungu adzasankha malo kusankhira mtundu wanu, ndipo kumeneko adzakhazikitsa dzina lake kuti likhale mu malo opezeka iye, ndipo pamenepo inu muzadza. Ndiye zoyankhula za pa Deuteronomy 12 ndime yake namba 5 zikukwaniridwa pa 1:23 ndime yake namba 25, pamene Davide akutsimikiza kuti Mulungu adzapezeka mu Yerusalemu, pakuti ndiwo malo amene iye adawasankha. Ndiye tipite kuona pa 1 Mbiri 28 ndi meke namba 4. Pamenepo akunena kuti, komatu Yehova Mulungu wa Israeli anasankha ine mnyumba yonse ya atate wanga ndikhale mfumu ya Israeli kosatha, pakuti anasankhiratu Yuda akhale mtsogoleri, ndi mnyumba ya Yuda nyumba ya atate wanga, ndi mwana wa atate wanga ndinamkomera ndine andilonge ufumu wa Israeli yense. Nde tikaona apa sikuti Mulungu akungosankha malo okhayi, koma akusankhanso ingakhale munthu, pakuti kudzera mwa munthu ameneyo Mulungu adzakwanira ulemerero wake kuti ukhazikike pamalo. Nde tikhoza kuonanera kuti kupezeka kwa Mulungu, munthu, anthu komanso malo zimayendera limodzi. Izi tikuziona mmene Mulungu akupatulira malo ndi kusankha munthu kuti mwakutero kupezeka kwake kukhoza kubwera pamalo. Ndipo pa 2 Mbiri 6 ndi meke namba 2, pamenepo Solomoni akuyankhula izi kunena kuti, koma ndakumangirani nyumba yokhalamo, malo okhazikika okhalamo inu nthawi zonse. Mawu amenewa tikuwapezanso pa 1 Mafumu 8 ndi meke namba 13. Nde tikutha kuona mmene Yerusalemu anasankhidwira monga malo akuti pazamangidwepo kachisi, komanso mmene akusankhidwira kuti mtundu wosankhika wa Davide ukhalemo mmenemo. Koma vuto limene tikudzalipeza ndilonena kuti ufumu umenewu sukukhalitsa. Nde ndi chifukwa chiyani izi zili chomwecho? Nchifukwa chani Yerusalemu anapasuka? Tatiyeni tiyambeni pakuyang'ananso mbiri ya Israeli. Pa Genesis 18 ndi meke ya namba 19 akufotokoza chifukwa chimene Mulungu anapatulira Abrahamu, koma kuti Abrahamu akumusankha kuti asunge njira ya Yehova, kuchita chilungamo ndi chiweruzo, kuti Yehova akamtengere Abrahamu chomwe anamunenera iye. Ndipo kuti zinali zofunikira kwambiri kuti Abrahamu afunse ndi kulamulira ana ake kuti achite chinthu chimodzi ichi, kusunga ndi kumvera malamulo a Mulungu. Baibulo likamba za kuchita chilungamo ndi chiweruzo, chimene mwachidule ndicho kusunga malamulo a Mulungu. Pa Levitico 26 ndi meke namba 2, 3 komanso ya namba 6 akuti, musunge masabata anga ndi kuchitira ulemu malo anga opatulika, ine ndine Yehova. Mukamayenda m'malemba anga ndi kusunga malamulo anga ndi kuwachita, chimene chidzachitike ndi chani? Akuti, ndipo ndidzapasa mtendere mdzikomo, kuti mudzagone pansi wopanda wina wakukuopsani. Ndidzalesanso zirombo zisakhale mdzikomo, lupanga lomwe silidzapita mdziko mwanu. Ngati tikufuna mtendere, tikuyenera kukhala anthu amene tikhoza kusunga malemba ndi malaweruzo a Mulungu, pakuti izi ndi zimodzi zimene Mulungu watilamulira. Izi tikuzipezanso ingakhale pa 1 Mbiri 22 ndi meke namba 12 kulekeza namba 13, pamene Solomoni akumulangiza Davide, akumulangiza Solomoni. Pa vesi yake namba 12 akuti, chokhachi Yehova akupase nzeru ndi luntha, nakulangize za Israeli, kuti usunge chilamulo cha Yehova Mulungu wako, momwemo udzalemerera, ukasamalira kuchita malemba ndi maweruzo amene Yehova analangiza Mose ndi Israeli. Limbikatu nulimbike mtima, usaope, usade mtima. Nde Mulungu akuwalimbikitsa ana a Israeli kuti amvere ndi kusunga malamulo ake, koma Ngati samvera, Levitico 26 ndime yake ya namba 14 mpaka na 15 ikunena kuti, ndipo mukakaniza malemba anga ndi moyo wanu ukanyansidwa nawo maweruzo anga, kotero kuti simudzachita malamulo anga wonse koma kuthyola chipangano changa. Vesi yake namba 16 kukalekeza namba 39 pali zinthu zosiyanasiyana zimene zidzawagwera monga chimene chikuyenera kuchitika. Ndipo poyambirira akukamba zonena kuti adzakumana ndi zoopsa, ndipo kuti iwowa adzalandika, adzazunzidwa, maso awo komanso ingakhale zina zonyansa sizidzachoka pakati pawo, adzalima koma osakolola, nkhope ya Mulungu idzawaukira, ndipo kuti adzalikhwiridwa ndi kuwonongedwa, ndipo kuti padzadzuka zilombo komanso ingakhale lupanga pakati pawo. Inde kudzakhala kukhala ngati anthu akudyana okhaokha, komanso mapeto ake chidzakhala chiweruzo komanso chilango. Nde muchilamulo cha Mulungu, Mulungu akufika powafotokozera kuti ngati simudzandimvera ine, ichi ndi ichi chidzaonekera pakati panu. Komanso tikaona pa Deuteronomo 28 kuyambira vesi yake ya namba 15 kukafika mpaka na namba 68 ndi nkhani yayitali ndithu, komano tikuyenera tidziyikumbukira. Pamenepo pali mawu onena kuti, koma kudzali mukapanda kumvera mawu a Yehova Mulungu wanu, kusamalira kuchita malamulo ake onse ndi malemba ake amene ndikuwuzani lero, kuti matemberero awa onse adzakugwerani ndi kukupezani. Ndipo poyambirira pali matemberero, adzagonja pakati pa adani, lupanga lidzawagwera, adzawonongeka, inde adzawonda kwambiri, kudzabwera zotupa pakati pawo, iwowa adzasakidwa, adzakhala anjala ndipo adzakhala maliseche, maiko adzawawukira komanso adzabwera nawunjikira, iwowa adzapatuka namwazika, komanso ingakhale kuti miliri yosiyanasiyana idzakhala pakati pawo. Nde mawu amene tinaonawa ku Levitico 26 komanso ku Deuteronomo 28 ndikulimbikitsani kuti panokha mukawerenge nkhani zimenezi, kuti tikathe kuona zimene Mulungu amachita pamene munthu watsatira chilamulo chake komanso ingakhale pamene sakutsatira chilamulo chake. Nde zimene zinagwera anthu osamvera Mulungu zinali zovuta kwambiri. Pamene ana Israeli sanamvere, chipongwe chachikulu chinachitika pa miyoyo yawo kuti anapita ku ukapolo wa ku Babulo, zimene tikhale tikuphunzira pano. Ndiye monga tinawerenga poyamba 2:7 ndime namba 9 kulekeza 22 mmene timayamba phunziro la lero, timatiwerenganso 1 Mafumu 9 ndime yake namba 6 kulekeza ya namba 9. Pamenepo pali mawu amene akunena kuti, koma mukadzabwerera pang'ono pokha osanditsata, kapena inu kapena ana anu, osasunga malamulo anga ndi malemba anga amene ndawayika pamaso panu, mukadzatumikira milungu ina ndi kuyilambira, pamenepo ine ndidzalikha Aisraeli kuwachotsa mdziko ndidawapatsali, ndipo nyumba ino ndapatulira dzina langayi ndidzayitaya kosapenyeka. Apa tikuona kunena kuti Mulungu akulola ingakhale kachisi kuti awonongeke, zinthu zipasuke zimene tinaziona mu mbiri ya ana a Israeli. Ndipo kuti ndipo Israeli adzakhala ngati mwambi ndi nkhani pakati pa anthu onse. So tikuona kuti izi zinachitika ndithu. Akuti ndipo munthu yense wopitirira pa nyumba yayitali ino adzadabwa nayo, nadzayinyoza, nadzati, Yehova watero chifukwa ninji ndi dziko lino ndi nyumba ino? Ndipo anthu adzayankha, popeza anasiya Yehova Mulungu wawo amene anatulutsa makolo awo mdziko la Igupto, Natsata milungu ina, nayilambira, nayitumikira. Chifukwa chake Yehova anawagwetsera choyipa chonsechi. Nde ingakhale nthawi pamene kachisi wamangidwa, koma Mulungu akupitirirabe kuwachenjeza onena kuti ineyo ndidzachokabe pamaso panu, ndipo zinthu zanu zidzawonongeka. Ndidzachoka pamaso panu, inu mudzapita ku ukapolo. Nde tikuona kuti ana a Israeli sanamvere chenjezo limeneli, koma ili chenjezo likupitanso ngakhale kwa ife tikalingalira za moyo wathu wauzimu. Nde tatiyeni tionenso ni 2 Mbiri 36 ndime yake namba 15 kulekeza 17. Pamenepa ena tikhoza kumaona kuti komatu Mulungu ndi woopsa. Indedi Mulungu ndi woopsa. Ena nkumanena kuti Mulungu ndi wachifundo ndi wabwino, nanga nchifukwa chani akuyika malamulo, nchifukwa chani akubweretsa nkhani yoopseza imeneyi, kuti mukapanda kundimvera mudzakumana ndi mavuto awa, mudzakumana ndi matsoka. Nde ndimene anthu tikhoza kumaonera tikamaona zokhuzana ndi chenjezo limene Mulungu akupereka. Komano timayenera tisaone ngati chenjezo, koma tiziona za ukulu wa Mulungu. Nde ngakhale kuti anthu tikhoza kumaona Mulungu monga wankhanza motero, komabe tikuona chisomo cha Mulungu ndi chifundo chake chimene akuchionesera mu 2 Mbiri 36 ndime yake namba 15, mwakuti ngakhale anthu amalakwa nthawi ndi nthawi namapembedzabe milungu ina, koma Mulungu akuonetsa chikondi chake. Vesi yake namba 15 akuti, ndipo Yehova Mulungu wa makolo awo anatumiza kwa iwo ndi dzanja la mithenga yake, nalawirira mammawa kuyituma, chifukwa anamvera chifundo anthu ake ndi pokhala pake. Tikuona apa Mulungu kuti akupitilira kuonetsera chifundo chifukwa cha anthu ake, komanso makamaka chifukwa cha malo amene iye amapezekapo. Chifukwa chake nchani? Chifukwa kuchokera malo amenewo Mulungu amalumikizana ndi anthu ake. Koma ngakhale Mulungu amachita zimenezi, koma chimene chinavuta nchoti chiyani? Akuti koma ananyodola mithenga ya Mulungu, napeputsa mawu ake, naseka aneneri ake, mpaka ukali wa Yehova unawukira anthu ake, mpaka panalibe cholanditsa. Nde chimene chinachitika ndi chiyani? Apa pamene tiyambe kumuona Babuloni, pakuti iye anawakweretsa mfumu ya Ababuloni, ndiye anawaphera anyamata awo ndi lupanga mnyumba ya malo awo opatulika, osachitira chifundo mnyamata kapena namwali, mkulu kapena nkhalamba. Mulungu anawapereka onse mdzanja lake. Ili ndilo vuto la tchimo, pakuti tchimo ndi lomwe limatisendezera ndi chiwonongeko. Tchimo ndi lomwe limatibweresera ife pafupi ndi zinthu zoyipa, kutichotsa pamaso pa Mulungu kutiyika mu ukapolo. Tchimo ndi limene limatibweresera ife Babuloni. Nde powumba mkota timafuna titero onena kuti ngakhale tikumaliza pa nkhani yosamveka bwino, komano vuto la tchimo ndilakunena kuti limachotsa mtendere. Yerusalemu amatanthauza malo a mtendere, koma chifukwa chakuti awonongedwa si malonso a mtendere. Pa Yesaya 48 ndime yake namba 22 komanso 57 ndime yake namba 21 ikutero kuti pakuti palibe mtendere kwa anthu ochita zoyipa. Ndipo tikamaganiza za anthu oyipa, nthawi zambiri timaganiza za iwo amene sakupita kutchalichi, anthu amene mwina samapemphera, anthu amene amachita zinthu zoyipa moonetseratu. Komano tatiyeni tilingalire zimene Yeremiya 16 ndime yake namba 5 ikunena. Pamenepo pa vesi yake namba 5 akuti, pakuti Yehova atero, usalowe m'nyumba ya maliro, usanke kukachita maliro awo, kapena kuwalirira, pakuti ndachotsa mtendere wanga pa anthu awa, chifundo ndi nsoni zokoma, ati Yehova. Tikakumbukira za Yeremiya, ndiye mneneri amene anayimbanso nyimbo ya maliro, ndipo iyeyi akuchita zimenezi chifukwa choti akumulirira Yerusalemu, chifukwa cha zoyipa zimene akumane nazo chifukwa cha uchimo wake. Ndiye awauza anthu ake a Mulungu kuti tengani mtendere, koma Mulungu akunena kuti ayi, usawapase mtendere kapena usalowe mnyumba ya maliro, usankhe kuchita maliro kapena kuwalirira ayi, pakuti ine Mulungu ndachosa mtendere wanga, ndachosa chifundo changa. Ndi zimenenso Daniel akulapa mu Daniel 4 ndime Daniel 9 ndime number 4 kulekeza number 6, pamene akunena kuti ndipo ndinapemphera kwa Yehova Mulungu wanga ndikuvomereza ndikuti, Ambuye Mulungu wanga ndi woopsa, wakuwasungira pangano ndi chifundo iwo akukukondani. Akutsimikiza Mulungu ndi wosunga pangano, akuti ndikusunga malamulo anu. Tachimwa, tachita mphulupulu, tachita zoyipa, tapanduka, kupatuka ndi kusiya maneno anu ndi maweruzo anu. Sitinamvere atumiki anu aneneri, amene ananena m'dzina lanu kwa mafumu athu, akalonga athu, makolo athu ndi anthu onse a mdziko. Ndekuti ndifeyo amene tili woyipa. Ne mawu a Mulungu akutsimikiza nena kuti kulibe mtendere kwa anthu akuchita zoyipa. Nde pakuti tikuchita zoyipa tikhala bwanji ndi mtendere? Ndipo kuti ndi chifukwa cha machitachita athu amene apangisa kuti Yerusalemu apasuke. Nde funso nkumanena kuti kodi tichite chiyani? Tikuyenera kuvomereza izi ndi mawu akulu kuti tikuyenera kulapa. Tikaona pa 2 Mbiri 6 ndime number 36 kulekeza number 39, ili ndi pemphero la Solomoni atamaliza kumanga kachisi, likumveka kuti ndi uneneri. Vesi yake ya number 36 akuti, akachimwira inu, pakuti palibe munthu wosachimwa, nimukakwiya nawo ndi kuwapereka kwa adani, kuti awatenge andende kunkanawo ku dziko lakutali kapena lapafupi, koma akalingirira mtima mwawo ku dziko kumene anawatengera andende, nakatembenuka nakapembedzera inu mu dziko la undende wawo, ndikuti tachimwa, tachita mphulupulu, tachita choyipa, akabwerera kwa inu ndi mtima wawo wonse ndi moyo wawo wonse mdziko la undende wawo kumene adawatengera andende, nakapemphera kuloza ku dziko lawo limene munapatsa makolo awo, ndikuti kuloza ku Yerusalemu ndi mzinda mudausankha, mzinda wa Yerusalemu, ndi ku nyumba ndamangira dzina lanu iyi, pamenepo mumvere inu mumwamba mokhala inumo pemphero lawo ndi pembedzero lawo, ndi kulimbitsa mlandu wawo, nimukhululukire anthu anu amene anakuchimwirani. Nde chosowekera kwambiri apa ndi chani? Ndi chimene akuti ndipo kuti abwerere, koma akalingalira mtima mwawo nakatembenuka nakapembedzera ndi mtima wawo wonse. Chimenecho ndi chofunikira kwambiri. Ndipo tikawerenganso pa Deuteronomy 4 ndime yake namba 27 kulekeza namba 29, tikuona onera kuti ngakhale anthu aja achimwa ndipo apanduka pamaso pa Mulungu, koma patikumva nkhani ina yosiyana. Akunena kuti pa verse yake 27, ndipo Yehova adzakubalalitsani mwa mitundu ya anthu, nimudzatsala pang'ono mwa mitundu kumene Yehova adzakutsogolerani kwawo. Pa verse yake namba 29 akuti, koma mukafuna Yehova Mulungu wanu kumeneko mudzampeza, ngati mumfunafuna ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Awa ndi mawu amene Mose anapereka kwa ana a Israeli asanalowe mu Kanaani. Zofanana ndi pemphero lija limene ananena Solomoni kunena kuti inde adzatengedwa kunka ku ukapolo, koma ngati adzabwerera kwa inu ndi mtima wawo wonse ndi moyo wawo wonse, Mulungu adzamve pemphero lawo komanso nawakhululukira. Ndipo ingakhalenso muchilamulo Mulungu adaneneratu kuti ngakhale mudzakhala mdziko lachilendo, koma Mulungu mudzampeza pamene mumfunafuna ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Ndipo pa Hosea 14 ndime namba 2 pali mawu amene akuti, mukani nawo mawu nimubwerere kwa Yehova, nenani kwa iye, chotsani mphulupulu zathu. Mukumbukira amene timakambirana za aneneri, kuti aneneri amakamba kuti chani? Chotsani mphulupulu zathu. Amafotokozera za mphulupulu zimene anthu anali nazo. Nde kwa Mulungu anthu abwere ndi mawu ake a Mulungu. Mubwere kwa Yehova ndipo nenani kwa iye, chotsani mphulupulu zonse nimulandire chokoma. Chokoma ndekuti osatengera ntchito zawo, ndi mawu amodzi amene amagwirisira ntchito kuti chisomo. Osatengera zimene anthu achita, osatengera zimene anthuwa achita pamaso pa Mulungu, ndi koma zimene Mulungu wachita. Ndipo tidzapereka mawu milomo yathu ngati ng'ombe. Inde zinalembedweratu za mmene iwo adzapandukire ndi kuchoka pamaso pa Mulungu, koma pakuperekedweratu kale njira ya mmene iwo angadzachitire kuti achokemo mu Babeloni, ndipo kuti akuyenera adzamufunefune Ambuye, amfune ndi mtima wawo wonse ndi moyo wawo wonse, ndi kuvomereza kuti ndi ifeyo amene tapanduka pamaso panu, ndipo kuti lero tikudzanso kwa inu pakumva mawu anu, pakulandira mawu anu kuti akhale mkati mwathu, ndi kunena kuti tikuyenera tidzenso kwa inu, pakusayang'ana zinthu zimene tili nazo monga kuthekera kwathu ndi kupembedza ntchito zathu ndi mphamvu zathu, koma pakuyang'ana mzinda wanu ndi malo anu, pakuyang'ana kachisi wanu. Ndipo mkatikati mwa masautso awo pamene anali ku dziko lachilendo, Mulungu akupitiriza kuwatsimikizira za pangano lake la mtendere. Nde tiwerenga Ezekiel 37 ndime namba 24 kulekezera namba 28. Ndimati ndikumbutse kuti mawu awa akuyankhulidwa pamene kachisi wake wa Mulungu waonongedwa kale ku Yerusalemu, koma Mulungu akuwatsimikizira pakuwauza mawu awa akuti, ndi mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu yawo, ndipo iwo wonse adzakhala ndi m'busa mmodzi, adzayendanso m'maweruzo anga, nazasunga malemba anga ndi kuwachita. Ndipo adzakhala m'dziko ndinalipereka kwa Yakobo mtumiki wanga, limene anakhalamo makolo anu, ndipo adzakhala mmwemo iwo ndi ana awo ndi zidzukulu zawo kosatha, ndi Davide mtumiki wanga adzakhala mtsogoleri wawo kosatha. Ndipo ndidzapangana nawo pangano la mtendere, lidzakhala pangano losatha nawo, ndipo ndidzawakhazikitsa, ndipo ndidzawachulukitsa, ndi kuyika malo anga opatulika pakati pawo kosatha. Kachisi wanganso adzakhala nawo, ndipo ine ndidzakhala Mulungu wawo, ndiwo adzakhala anthu anga. Ndipo amitundu adzadziwa kuti ine ndine Yehova, wakupatula Israeli, pokhala pakati pawo malo anga opatulika kosatha. Na kodi Mulungu adalamulira anthu ake chiyani? Adawuza kuti asunge malemba ake komanso maweruzo ake. Akapanda kutero, Mulungu adzalolera kuti awonongeke pamene adzapita ku ukapolo. Ndipo kuti kachisi uyu amene munamangayi ndidzamuwononga pamaso panga. Ndiye pakuti izachitika ndipo kuti kachisi wapasuka, koma Mulungu akudzatero kuti mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu. Akuti Ndipo adzakhala ndi m'busa mmodzi. Ichi ndi chifanifani cha zimene Yesu Khristu adzakhala kutsogolo. Akuti ndipo iwo adzayendanso m'maweruzo anga, nazasunga malemba anga ndi kuwachita. Nde Mulungu akuti, ndipo mtumiki wanga Davide adzakhala mtsogoleri wawo, ndipo ndidzapangana nawo pangano la mtendere. Yerusalemutu ndiye maziko a mtendere, koma mtendere umenewu unachoka pakati pawo chifukwa chakuti anakonda zinthu zoyipa. Koma tamverani unena kuti akuti pangano ili lidzakhala kosatha. Tamvani zimene Mulungu akukamba za kachisi wake, malo opatulika, akuti adzakhalapo ndipo ine Mulungu ndidzakhala pakati pawo kwamuyaya. Awa ndi mawu abwino ndi okoma kwa iwo amene akukhala mchipululu, akukhala kumalo amene ayikidwa ukapolo, chifukwa akudziwa kuti kachisi wawo wawonongedwa ndipo Yerusalemu tsopano ali bwinja. Ndipo uthenga wabwino ngati umenewu timawupeza kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Awa ndi anthu amene ataya dziko lawo komanso kachisi wawo wawonongedwa. Nde ndizoonadi kunena kuti anthuwa alakwa, ndipo monga mwa chilamulo amene akupita ku ukapolo, koma pamene ali kumeneko kachisi wawonso wawonongedwa. Koma tamverani mawu achisomo amene Yesu Khristu akuyankhula pa Marko 1 ndime yake namba 15. Akuti nthawi yakwanira ndipo ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima, khulupirirani uthenga wabwino. Nde ndi mamvesesedwe amenewa ndekuti anthuwa amalindira kuti ufumu wa Mulungu ubwezeresedwe. Nde taonaninso zimene Yesu akunena pa Luka 4 ndime yake namba 17 mpaka na ya namba 21. Akuti ndipo anapereka kwa iye buku la Yesaya mneneri, ndipo mmene iye anafunyulula bukulo anapeza pomwe panalembedwa. Nde ndimati mwina mwake tiyambe kuona kuti mawu amene afuna yankhulidwa apa akuperekedwa kwa anthu amene ali mu ukapolo, ali ku Babulo. Ndipo tikatenga pa moyo wauzimu, ife amene si Ayuda pachibadwidwe ndife amene tinali ku Babuloni, tinali kunja, tinali ku dziko. Mzimu wa Ambuye uli pa ine, chifukwa chake iye anandidzoza ine ndiwuze anthu osauka uthenga wabwino. Anandituma ine kulalikira amsinga mamasulidwe ndi akhungu kuti apenyenso, kutulutsa ndi ufulu ophwanyika, kulalikira chaka chosankhika cha Ambuye. Tikaona pa Yesu akukwaniritsa uneneri wa Yesaya. Kuti ndipo mmene iye anapinda bukulo nalipereka kwa mnyamata, anakhala pansi, ndipo maso a anthu onse msunagoge anamuyang'anitsitsa iye. Tangoganizani kuti Yesu wabwera kuti adzakwaniritse cholinga cha Mulungu, pakuti iyeyi ndiye chihema chenicheni, kachisi weniweni komanso mfumu yeniyeni, ndipo iye ndiye momboli wathu, ndipo akubwera kudzatsimikiza za uneneri umenewo. Ndipo izi akutsimikiza vesi yake namba 21, akuti ndipo anayamba kunena kwa iwo kuti lero lembo ili lakwaniritsidwa m'makutu anu. Nde ndizokoma motani kuti ngati pano pamene tikuphunzira za mbiri ya chipulumutso, imene ndiyo yofotokozera mbiri yonse yochokera ku Genesis kukafika mpakana ku Chivumbulutso, tikamamva mawu amenewa tikhoza kumaona kukwaniridwa ndi wanso kufotokozedwa kwa Yesu Khristu m'masiku athu alero ano. Nde tikhala tikuona nkhani yokhudzana ndi Babulo mu mwezi uno, ndipo pamene mneneri Yesaya amanenera za izi amadziwiratu kuti anthu adzakalowa mu ukapolo ku Babulo, ndipo kuti tsiku lina adzamasulidwa. Ndipo ndi pamene Yesu Khristu akuwerenga za zimenezi kuti anthu adzalandira mamasulidwe. Nde Yesu Khristu akuyima ndikuwawuzani kuti lero lino lembo ili, lero Lakwaniritsidwa m'makutu anu. Lero mawu a Mulungu akwaniritsidwa pamene mukumva. Ndiye Yesu Khristu ndiye mtendere wathu, iyeyu ndiye Yerusalemu wathu, pakuti iye pamene anabwera anafika pa dziko lapansi ndipo analolera ingakhale thupi lake kuti liwonongedwe, ndipo kuti kudzera mukuuka kwake ifeyo talumikizidwa ndi Mulungu kwamuyaya. Ndipo tikulingirira pa zimenezi, tatiyeni tionenisoni Aefeso 2 ndi meke namba 13 kulekeza namba 18. Pamenepa tatiyeni tiwerengere limodzi Aefeso 2 ndi meke namba 13 mpaka na 18. Koma tsopano mwa Khristu Yesu, inu amene munali kutali kale anakusendezani mukhale pafupi mmwazi wa Khristu. Pakuti iye ndiye mtendere wathu, amene anachita kuti onse awiri akhale mmodzi, nagumula khoma lakudulitsa pakati, atachotsa udani m'thupi lake, ndiwo mawu achilamulo cha kutchulako malangizo, kuti alenge awiriwa mwa iye yekha, akhale munthu mmodzi watsopano, ndi kuchitapo mtendere, ndi kuti akayanjanitse awiriwa ndi Mulungu m'thupi limodzi mwa mtandawo, atapha nawo udaniwo. Ndipo mmene anadza analalikira uthenga wabwino wa mtendere kwa inu akutali, ndi mtendere kwa iwo apafupi, kuti mwa iye ife tonse awiri tili nawo malowedwe athu kwa Atate mwa Mzimu mmodzi. Amen. Ndiye tatiyeni tilingalireni za zimenezi. Takambapo za malamulo a Mulungu komanso malembo ake, ndipo kudzera mwa iwo tikuyenera kuti tikakhala kuti talakwa tikuyenera kulangidwa, ndipo chilango chachikulu ndicho imfa. Koma tikumva apa kunena kuti iyeyu atachotsa udani m'thupi lake, ndiwo mawu achilamulo cha kutchulako malangizo, kuti alenge mwa awiri okhawa akhale munthu mmodzi tsopano ndi kuchitapo mtendere. Nde tikumva ngati kuti chilamulochi chikubweretsa udani pa ife ndi Mulungu. Mwa njira ina, ukachimwa umakhala ukuyenera kufa, komatu imfa imeneyo inakwaniridwa mwa Yesu Khristu. Nde m'malo mwa ife iyeyu anafa. Tikayang'ana mwachonchi nde kuti chilamulo chinakwaniridwa, ndipo mwakutero nchifukwa chake ifeyo timapeza mtendere. Tipeza bwanji mtendere? Chifanira kuti ngongole yathu yalipidwa. Nde tikumva kunena kuti kudzera mwa iye tikupeza pangano la mtendere. Nde tikakumbukira paja kuchokera ku Yerusalemu kuja, kachisi amathandizira kuti anthu apeze mtendere, koma chifukwa cha uchimo wa Israeli nchifukwa chake kachisi anawonongedwa. Komanso chifukwa cha uchimo wathu, Yesu amene ali kachisi amene awonongedwe. Koma ngakhale zili choncho, Ambuye alemekezeke chifukwa kuli kuuka kwa akufa, ndipo nkudzera mukuuka kwa akufa ifeyo tayanjanisidwa ndi Mulungu. Ndipo ntchito imeneyi amene amayichita ndiye Yesu Khristu. Apa ndipo pamathero a uthenga wathu mtsiku la lero. Zikomo kwambiri chifukwa chokhala nafe, ndipo ndikukhulupirira kuti pamene tayamba kuona udindo wa Babulo kuthandizira kukwaniritsa cholinga cha Mulungu, kumudziwa Babulo monga amene akutithandizira kuti ife tichoke ku moyo wauchimo, komanso kutithandizira kuti tikathe kumvetsetsa choonadi chenicheni, kuti tikutha kuzifunsa kuti nchifukwa chani anthufe tili mu ukapolo, timakumana ndi zokhoma, nchifukwa chani moyo wathu wauzimu uli mu Babulo. Komatu ndi chifukwa cha uchimo wathu, ndipo kuti timayeneradi kuti tikumane ndi zimenezo, ndipo kuti izi zimene azikwaniritsidwe. Koma kodi chisomo cha Mulungu chikuonekera motani pamene Yesu Khristu anabwera nadzakhala dipo m'malo mwathu, iyeyu nadzatenga mikwingwirima yonse m'malo mwathu? Ndipo kudzera mu imfa ndi kuuka kwake, chigonjetso ndi chipambano chake chinasanduka chathu. Ndipo ndi pemphero langa kunena kuti monga Khristu Yesu akudzetsa ndi kupereka mtendere kwa iwo amene akhulupirira kuti Mulungu, ndipo amenenso akupereka mtendere, nafenso tikhoza kulandira mtendere. Ndipo tikuyeneranso kuzindikira kunena kuti pamene Khristu Yesu akufa, tatiyeni tife naye pamodzi, ndipo pamene akuuka, tiuke nayenso pamodzi. Ndipo pamene tikulandira kubweranso kwa Yesu Khristu ndipo kukwaniridwa kwa kusinthidwa kwa matupi athu, tatiyeni tifunefune titaona ufumu wa Mulungu, mzinda wowalawo ndi woyerawo, ndipo kuti Mulungu wamphamvu amene akukhala kumwamba akhoza kupitiriza kumatimvera, ndipo ndi mdalitso wa kupezeka kwa Mulungu tikhoza kulandira madalitso omwewo akuyanjanitsidwanso ndiye Mulungu. Ndipo apa ndiye pamapeto a phunziro lathu la mtsiku la lero, limene ndilo nsanamira ya phunziro limene tidzaonenso sabata ikudza, pamene tidzapitira kuona mbali ina yokhudzana ndi Yerusalemu ndi nkhani yokhudzana ndi Babeloni. Tatiyeni tisungeni uthenga umenewo komanso manotsi amenewo kuti atithandizire pamene tikuyang'ana phunziro limeneli mwezi onsewu. Ndipo tikhala ndi maphunziro amenewo amene tizikumana Loweruka lina lililonse, ndipo mutenge kuti ndi mbali imodzi ya maphunziro athu akulu. Koma chachikulu, kumbukirani kunena kuti tinaye kachisi womangika amene adzakhala kwamuyaya. Amen. Tatiyeni tipemphere.